Oke, assalamualaikum dan selamat pagi Shem. Terima kasih karena telah datang pada sesi kita yang kedua pada kali ini. Sama-sama. Oke, Shem sehat tak sehat ke hari ini? Sehat? Oke, Shem udah makan? Sudah. Sudah, oke, syukur. Oke, Shem, memandangkan sebelum ini kita bertanya, semacam mau ingin bertanya lagi, Shem, sekarang hari-hari Shem ada oke ataupun macam mana? Hari-hari? Macam lepas daripada sesi, shame oke ke tak ataupun macam mana? Oh, Kasih tu update. si update shame lah pada waktu itu. Mmm, kita buat sesi hari itu, lepas dari sesi itu, sehari selepas itu dia masih lagi macam tu sebab, banyak kerja dan assignment. Tapi selepas dari beberapa hari selepas itu, 2 hari dan ke atas, assignment saya dia mula berkurang. Jadi bila dah mula berkurang tu saya dah ada masa untuk rehat. Dan saya tidur, pukul kira awal lah dari yang selalu. Oh, so maksudnya selepas daripada sesi itu nampaknya Syam nampak ada perubahan dirilah dalam diri Syam, yang Syam cakap bahwa, diri Syam ada sedikit perubahan saat dapat tidur awal. So sebenarnya, Eee, Syam dapat tahu tak apa yang sebab Syam tidur lewat kah atau macam mana kah? Macam mana sih Syam dapat tidur awal lah senang kata? Saya dapat tidur awal tu saya rasa sebab satu saya kurang buat kerja sudah, sebab Oke. selama ni saya selalu tidur lambat sebab kerja, assignment apa semua. Lepas tu, mmm, dulu saya selalu tengok drama dan tengok kartun wayang macam tu lah. Jadi lately ni, series yang saya nonton tu, yang saya tengok dah habis. Oh, maksudnya, series apa tuh yang Syam cuba tengok? Banyak, banyak series. Dia macam, kalau habis ni saya tengok yang ni lagi, yang macam tu. Kadang-kadang saya tengok anime, kadang-kadang saya tengok, K-drama, kadang-kadang saya tengok Chinese drama. Sebab, saya hanya tengok wayang tu bila saya nampak iklan dia tu menarik. Tapi kalau iklan dia tu tak menarik ke dia macam iklan biasa-biasa saja, saya tak tengoklah, macam tu. Oke, contoh contoh drama ini maksud saya oke, terima kasih. Maksud saya sekarang nih, contoh drama yang Syam tengok ini, dia punya durasi berapa lama sebenarnya sampai buat Syam tidur lewat sebelum ni? Kalau mau cakap durasi tu dalam satu episod dia ada mungkin 52 minit ke macam tu ke 1 jam macam tu. Oh, dia series bukan movie? Bukan, Bukan, bukan. oh, oke. Tapi So, dia, ada juga saya tengok movie. Tapi kalau movie pula saya akan habiskan movie itu dulu baru saya tidur. satu movie berapa lama ya kalau biasanya tengok? Dia bergantung lah, tapi kalau contoh saya jenis yang suka dengan wayang hantu, Oke. horor genre begitulah kan. Tapi kalau dia wayang hantu saya tak akan tengok tengah malam berseorangan, macam tu. Saya akan bawa kawan saya macam tu. Tapi kalau dia just wayang, lain daripada horor, tak kira lah thriller kah, lucu ke romance ke apa, tapi saya akan tengok dan, mmm, kalau kebiasaan movie dia akan 2 jam ataupun 2 jam setengah. Kalau kartun dia sejam sejam hingga 2 jam gitu je lah. Oh, jadi maksudnya Syam ni memang suka nonton lah. Ah, Tapi saya agak tertarik pada thriller, maksudnya sekarang ni Syam cakap thriller ni Syam tak perlu dengan kawan, Syam boleh tengok sorang-sorang, kalau betul? dia pasal thriller je okey, tapi kalau dia
horor dan dia banyak jump scare, saya suka tengok dengan orang lain. Bukan sebab saya takut, tapi saya suka tengok reaksi orang kalau orang terkejut. Oh, suka suka tengok reaction, oke oke. Ya. So, macam itu maksudnya lepas tu, Syam ada mention dalam penyampaian Syam tadi berkaitan kartun. Kartun apa tuh sampai bikin Syam tidur lewat sebenarnya? Banyak aja kartun pula, banyak ja kartun yang baru-baru yang contoh macam The Swarm The Swarm saya ada tengok, lepas saya tengok Mario, Oh. Mario yang kedua, lepas saya ada tengok juga, Barbie, Barbie yang lama-lama, tapi Barbie yang sekarang kan dia agak moden, jadi saya rewatch rewatch Barbie-Barbie yang dulu, yang seronok lah bagi saya, macam tu. So, sekali tengok tuh sebenarnya sampai berapa jam Syam tengok? Tengok durasi itulah movie itu. Kalau series sampai berapa? Kalau series, dia tengok ending episod tu. Dia macam kalau dia Oh. tergantung dan saya tak tahan kalau saya tak tahu, jadi saya akan tengok episod seterusnya macam tu. Oh, so asal tergantung contoh, Syam ada mention pasal anime kan tadi. Ada. So kalau macam anime itu tergantung pada episod sebelumnya, Syam akan cari episod yang seterusnya lagi kalau dah habis? Kalau anime, disebabkan anime satu episod tu dalam 25 minit je kan, Ah, jadi, tidaklah. Tapi oh saya akan tetap habiskan satu episod tu dulu sampai betul-betul dia habis, baru saya stop, kalau saya nak stop. oh jadi Dia ada certain anime di mana kalau, dia di depan tu, dia kasih dia sambung dulu, lepas tu dia punya introduction tu di tengah. oke. Jadi saya akan tetap habiskan satu episod tu, macam itulah. Walaupun dia punya intro Hmm. and ending kah Mhm. skip ending? Eee, dia tengok. Kalau saya minat dengan intro dia, saya tengok, kalau taklah. Oke, menarik. Oke. Jadi daripada apa yang saya dapat dari tadi, lepas pertanyaan-pertanyaan yang diberikan, sebenarnya saya dapat mengetahui bahwa sebenarnya Syam ini minat dengan menonton sebenarnya sampai Mhm, lewat malam apa ini, hingga menyebabkan tidur Syam kacau mmm, ataupun terganggu dengan assignment yang kiranya agak banyak lah. Oke, so sekarang sih nak tanya Syam, eee Syams berkata sebelum pada sesi lepas, Syam ada cakap, Syam ada masalah tidur and bila tanya beberapa perkara macam Syam ada dapat tidur, sebab gangguan daripada masalah emosi kah ataupun gangguan daripada benda lain kah? And Syam cakap, tak sangat. And saya dapat kesan bila itu, bila bertanya-bertanya and Syam cakap Syam ada masalah sebab dari segi kerja and sekarang baru saya tahu lagi mhm, rupanya Syam ada hobi menonton. So memang mhm, orang yang hobi menonton memang agak lewat tidur. Tapi sekarang nih saya mau tanya Syam lah. Syam sebenarnya kalau Syam apa yang Syam mau untuk diri Syam bagi berkaitan tidur nih? apa yang saya mau, mmm, saya dapat jadwal tidur saya balik, jadwal Syam tidur yang sehatlah. oke. Jadwal tidur Syam pada sebelum sebelum ini macam mana sebenarnya yang sehat yang maksud Syam? Jam berapa paling awal tidur ataupun paling lewat tidur untuk jadwal sehat Syam ini sebenarnya? Paling lewat tidur mungkin pukul 12, Oke mmm, bangun pukul 5:30 atau jam 6. oke. Waktu ini last kali Syam dapat tidur macam ni yang secara, apa ini orang cakap, straight apa ni, konsisten, konsisten, bila kali terakhir sebenarnya? Mmm, Semalam. Tak maksud saya yang konsisten dalam satu bulan, dapat benda tidur dengan kerap waktu macam waktu tu. Kalau 1 bulan tak ada, tak pernah. Maksudnya even masa kecil pun atau macam manakah? Tidak. Oke oke. Jadi maksudnya last Syam dapat tidur macam macam tidur nomor tu kemarin lah? Semalam dan semalam-semalam. Ah,
Apa sebab Syam dapat tertidur masa itu? Memang penat atau macam mana? 1 sebab saya mengantuk, Oke. 2 sebab saya bosan dan saya tak tahu apa nak buat. Oh, memang bila bosan Syam akan tidurlah? Ya, sebab saya nak menonton tapi saya tak jumpa lagi apa yang menarik untuk ditengok. Lepas tu kalau kerja assignment saya tinggal yang grouping dan benda tu ndak jalan kalau saya seorang je kan, kalau grouping. So, lagipun part saya siap, jadi Oh, saya okey je. oke. Dari apa yang Syam cakap, Syam sebenarnya, eee, masih masih lagi mengalami gangguan tidur nih, tapi untuk sekarang udah kurang, betul? Betul. So, itu yang Syam mau kembalikan jam tidur Syam yang telah rusaklah. Mhm, Oke. Jadi itu saya ingin bertanya sebenarnya, sepanjang Syam rasa macam itu, apa ini, tidur terganggu kan? iya. So, apa yang Syam sebenarnya buat untuk dapatkan tidur Syam balik semula sebenarnya? Maksudnya apa yang Syam dah buatlah sebelumnya? Apa yang saya sudah Coba buat, buat, itulah saya siapkan semua saya punya kerja assignment dengan lebih awal supaya saya tidak terfikir dan saya ada cukup masa. so sebelum ini memang Syam assignment tuh memang memang menjadi satu penghalang bagi Syam untuk tidur ataupun sebelum ini Syam atau ada benda lain yang mengganggu sebenarnya? Kalau pasal assignment, dia mengganggu sebab saya sedang menyiapkan assignment. Bukan, dia lebih kepada kalau saya tidak siap saya akan terfikir. Jadi Oke. kalau saya terfikir saya tidak boleh tidur. Hmm. Selagi dia belum siap saya akan terfikir. Jadi selagi dia tidak siap, saya tidak akan tidurlah. Oh, maksudnya Syam ni jenis yang menghukum diri kah atau macam mana? Sebab biasanya orang yang Eee, menghukum diri selagi tak siap, selagi itu dia buat? Dia bukan juga menghukum diri sebab kalau contoh saya menghukum diri, saya macam, "Kalau saya tidak siap ni, saya akan begini gini gini," begitu. Tapi saya tidak juga, cuma kalau betul-betul saya tidak mampu sudah, saya tetap juga akan macam, "Ah, ndak apalah besoklah," gitu. Saya bukanlah jenis orang yang terlampau last minute macam kebanyakan ada sesi sebelum ni yang saya buat, ada je yang macam, tak kisahlah jam tidur ni." Tidak, Saya memang jenis yang memang perlu tidur untuk next day lah. saya jenis yang mau buat kerja awal, saya tidak suka last minute. Oh, oke. Oke, daripada semua benda yang saya cakapkan tadi tu, saya mau tahulah, apa penilaian Syam sebenarnya terhadap diri sendiri bila Syam tidur Syam ataupun senang kata, usaha Syam untuk dapatkan tidur Syam yang sebelum ni, apa penilaian terhadap usaha Syam, untuk mengembalikan jam tidur Syam? Adakah memuaskan ataupun tidakkah? Ataupun kurangkah? Masih still tidur lewat atau macam mana? Saya rasa tiada peningkatan lah, Hmm. sebab saya lebih saya lebih kuat, saya lebih nyenyak lagi orang yang tidur. Tidur saya lebih berkualiti lah. Berkualiti yang macam mana tuh? Adakah yang sebelum ni dia tidak berkualiti atau macam mana? Ya, sebab sebenarnya kalau saya tidur saya akan terbangun 2 3 jam, saya tak akan bangun, So, masa lepas terbangun tu Syam dapat tidur kah atau tidak? tidak. Tidak? So, Tapi memang saya tetap juga akan paksa diri lah untuk tidur sebab mungkin saya terbangun dalam pukul 3 atau 4 begitu. Jadi saya akan tidur balik sebab saya tahu saya tidak cukup rehat dan saya memerlukan tidur lagi. so Syam akan tertidur ataupun ambil masa lagi untuk tidur semula? Ambil masalah untuk tidur semula, tapi saya akan tidur semula. Okey, kalau rasa Syam berapa masa untuk lama untuk Syam dapat tidur semula tuh? Mmm, Masak tengoklah dalam 1/2 jam. Fuh, maksudnya kalau 5:30 Syam terbangun, Iya, dan kalau 5:30 saya terbangun, saya tak akan tidur balik. okey. Kalau seandainya Syam terbangun, Syam tidur jam 2, terbangun dalam jam 5.15 begitu, Syam akan sambung tidur atau macam mana? 5:30 saya tengok esok dia, kalau esok dia cuti, saya Oh, tidurlah. Tapi okey. kalau esok dia tu ada kelas pukul 8, tidaklah mungkin.
Tapi kalau kelas dia pukul atas lagi daripada jam 8 mungkin saya akan tidur. Oke. Oke, terima kasih. So, sebenarnya daripada apa yang Shem cakap, so Shem sebenarnya berpuas hati lah, bukanlah berpuas hati, tapi dah meningkat Mhm yang daripada sebelumnya. Usaha yang Shem dapat untuk usaha untuk tidur sebenarnya, Shem udah usaha dan Shem sebenarnya masih rasa macam perlu lagi usaha untuk meningkatkan supaya dapat tidur kan, mhm. macam itu. So, pertanyaan saya ialah selain daripada Shem buat benda macam itu, eee, apa yang Shem perlu oke, so Shem perlu sorry apa aku cakap tadi ya? Apa yang saya coba cakap tadi sempat ada gangguan sedikit? Eee, Tadi cakap saya perlu usaha lagi. Oke. So, apa yang Shem rasa perlu buat sebenarnya untuk jam tidur Shem lebih senang untuk dapat jam sorry, kembalinya jam tidur Shem, apa yang Shem perlu buat untuk kembalinya balik jam tidur Shem? Mungkin lepas ini saya akan coba untuk, mmm, untuk kurangkan menonton. Oke, Nah itulah. oke. Dia menonton tak salah, tapi rehat tuh perlu cukup sebenarnya. Itu aja. Oke. And saya nak kita bersama-sama ataupun saya nak Shem rancang semula apa eh, apa usaha yang Shem perlu buat pada diri sendiri untuk mengembalikan jam tidur itu. Coba share sedikit apa yang saya merasa nak buat ataupun macam mana ataupun sebelum ni usaha Syam tu assignment kan. Mhm. Sekarang ni kita perlukan lepas assignment settle mungkin menontonnya ada sedikit gangguan. So, saya nak rasa apa yang saya makan buat sebenarnya lepas itu. Apa yang saya akan buat? Eee, Tidur awal? Maksudnya jam contoh. Contohlah setiap saya tidak dapat tidur awal sebab hmm, ada banyak kerjaan. Saya sebenarnya suka jenis tidur lewat. Oke, macam tu kan. Mhm. Oke, sebagai contoh dulu. Tapi saya akan pikir semula. Untuk saya kembalikan jam tidur saya, mungkin saya akan uh, buat semua kerja saya di bawah 2 jam sebelum jam tidur saya. Dan kalau saya mau menonton pun, saya menonton 2 jam sebelum jam tidur saya. And bila sampai jam tidur saya akan terus masuk bilik and coba untuk tidur walaupun susah nak tidur. Macam tu. Mungkin saya akan coba untuk memenatkan diri supaya saya boleh tidur. Senam, Masih ada waktu malam kah? mmm, home home apa, workout home workout. Oke. Itulah. Oke, terima kasih. Oke, sebenarnya saya ada satu benda yang sebenarnya teknik nih bagus untuk tidur sebenarnya. Dan dia memang berkesan lah untuk orang-orang yang telah mengadakan sesi kepada sebelum ini dengan saya. Mhm. Yaitu, uh, nak dengar tak? Boleh boleh. Oke, oke. Oke, dia macam ni. Yang pertama, uh, rilekskan badan. Ini katil kan? Katil, rilekskan badan, and baring. And bila baring tu cari kedudukan yang paling selesa untuk diri sendiri. Mhm Lepas tu tarik nafas, hembus, nafas guna hidung saja. mhm Kosongkan pikiran and buat benda tu sampai badan relax and badan jangan jangan kencangkan badan macam jangan macam tu dia macam kita kena relax kan. And ikutlah cara tidur macam kalau
Perempuan kan biasanya menghadap ke atas, lelaki menyiring untuk menggantungkan jantung, betul tak? Mhm, Oke. So, bila dah macam tu, badan dah rileks apa semua, kosongkan pikiran. Kalau jenis sham yang jenis tidur tutup lampu, ah, sham tak payahlah pakai penutup tak. Biasanya orang tidur ni kena tutup lampu kan untuk bagi rehat badan, betul tak? mhm, Oke. So, bila dah sebuat semua tu, sham akan rileks dan minumlah air sebelum tidur untuk mmm, rilekskan. Dan satu benda sebelum masuk tidur sebenarnya Syam kena ada mindset untuk Syam yang mau tidur awal malam ni. mhm, Dan Syam tak boleh makan 3 jam sebelum nak tidur sebenarnya. mhm, Okay, bila sebab badan masih berfungsi so dia akan menyukarkan lah untuk tidur. Itu satu benda benda yang teknik pernafasan yang diajarkan yang memang sangat berguna lah dan benda yang memang diajarkan untuk daripada guru saya kepada saya untuk itu dan memang sampai sekarang dia berkesan. So, oke Syam oke ke? oke, Oh, mmm, macam nanti nak tidur ni dengar tidak suara tidak, suara saya merdu ke? tidak, Oke. So itu itu merupakan antara benda yang sangat penting untuk buat sebelum tidur, bukanlah penting sangat, tak tahulah untuk orang lain, tapi kalau untuk saya sebelum tidur saya benda tu memang saya amalkan, sampai memang kesan untuk tidur. And, satu lagi, mungkin saya perlu buat satu ayat ataupun satu benda yang okay. Contoh, sebelum ni dia tidur sebab ini encim kena ubah, saya mesti tidur supaya saya dapat buat kerja ni begini esoknya. Macam tu contohnya, ini ayat dari saya lah. Oh, saya tiap perlu tidur malam ni sebab saya mau buat kerja, tapi ubah, saya tidur awal supaya saya boleh bangun awal untuk buat kerja ni. Maksudnya ubah ayat itu supaya jam tidur Syam tak rosak. mhm, So, saya minta untuk Syam ambil beberapa menit untuk pikirkan sebuah ayat untuk tukar ayat Syam yang dari sebelum ni lebih buruk ke lebih baik lah. Macam itu. mmm, jadi contoh dia, saya akan tidur awal untuk tengok sambungan movie yang saya tengok tuh besok pagi. Ah, boleh je lah. Heeh, Okay, coba ulang. Mau yang lebih, sorry saya mau dengar lagi sekali. oh, saya akan tidur awal untuk bangun awal supaya saya dapat tengok sambungan movie yang saya tengok. Oke, okay. Mungkin apa yang saya ucap tu mungkin menjadi benda yang akan menolong Syam Mhm, pada pada hari lain hari seterusnya. Okay. So, saya nak lah sebenarnya saya mau bagi kerja rumah. Kenapa saya bagi tahu semua tadi dua benda tu yang akhir tadi? Saya nak bagi Syam kerja rumah untuk benda ni pada next sesi. So, kerja rumahnya ialah latihan pernafasan. Okey, saya ajarlah sebelum tu kan. mhm, Okey, yang pertama, rilekskan badan. Okey, mari kita buat bersama. Okey, untuk Syam. oke. Okey, rilekskan badan, tangan di paha, rilekskan bahu, tutup mata, tarik nafas, hembus, kosongkan pikiran, tenangkan hati, lapangkan dada, rilekskan kaki, walaupun pendek tak sampai, tenangkan jiwa, tarik nafas dalam-dalam, hembus, dan bila pikiran dah kosong, tenangkan balik hati, kosongkan pikiran, sampai rasa pikiran betul-betul kosong, baru lepaskan nafas yang luas. Ah, itu ialah kerja rumah. Oke, kalau saya bagi nih, saya merasa nak buat berapa kali sehari sebab
Latihan pernafasan ini bukan saja untuk tidur, tapi dia boleh juga untuk perkara yang macam awal pagi kan tengah macam malas nak gerakan. Mmm, So, boleh buat benda ni. So, Syam nak buat berapa kali sehari sebenarnya? bergantung situasi. Oke, bergantung situasi itu berapa kalau Syam rasa nak buat? Kalau saya terbangun saya buat. Oke. Maksudnya Syam mau nak buat waktu awal pagi and sebelum tidur. Mhm, Jadi maksudnya 2 kali? mhm, Oke. And sebenarnya saya nak minta Syam buat satu journal, bukan journal besar, dia macam journal sorry, berkaitan macam ayat tadilah. mhm, So setiap kali Syam macam nak bagi jam tidur Syam, Syam kena buat satu ayat untuk Syam sendiri and bila dah ayat tu dah settle, baru kita settle, dah Syam buat sendiri kata Syam dan Syam tengok terhadap diri Syam, adakah benda tu berkesan atau tidak, okey? Okey. So, sebenarnya masa pun dah tak banyak. So, sebelum kita menamatkan sesi pada kali ini, saya ingin bertanyalah Syam ada nak apa-apa nak cakap lagi sebenarnya ataupun tidak? tiada. Okey. Mungkin pada kali ini sesi ini, kita habis pada kali ini. Okey. Terima kasih atas datang pada sesi kali inilah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.